bang aswkno rago. Chini oro khoroknwi borokno ang nukha tini, bwrwi khoroksa, chwla khoroksa, yakungo juta kwrwi. Nwng tamoni bagwi juta kaya phai hwnmani, Greater Tipraland maya sak ang juta kaya hinwi se thanglai. Abo kom ta teli kok ya bwle, satung kutungo ang saka nwng o jabra twi phano himde, yareng yareng khlaima himle kutung twi simo bo, kukhlai thang tong hino. O bwrwi bai chwla kaisa no norok rutuk di, bongni bagwi special norok wansuk di, tamoni bagwi hikai. Ang belai tekto nango, chwng juta kai phaio, shoe kai phaio. Yakung kutung twi himo. Ya sorok kutung twi himwi tongo borok. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song. Lekha pora degree, MA pass, BA pass nangya hano hamjaknani. Hani bagwi thwi rinani, MA pass, BA pass degree nangya. Hani bagwi jan ninani, tai kunu training nangya. Hani bagwi andolon khlainani, kunu college o university porina nangya takhuk song. Hani bagwi andolon khlainani, juta kaiwi bo khlai mano. Sikamuk phalnai bo khlai mano. Nini muya phalnai bo abo hani andolon khlai mano. Aboni bagwino chwng belai wansukna nango, norok uklok twi jeta dum samani. Bubagra sao, chwngbo bini sipai wngwi, chwngbo bini soinik wngwi, chwngbo bono loge rinai wngwi, norok ano chubana nangya hinwi bo saya phano chwng bujina nango bono rukthanairok. Bubagra nono rang bo sanya, ri bo sanya, ano loge ridi. Ani kok samani no khwnadi, norok thansa tongdi, thansa tongdi hi himani, abo ba nono kaklai thwilai di himaya bwle. O thansa tonglai khe jotono kaham tei bwse thansa tonglai maya. Thansa tongdi, abo bo nwng juge juge thansa tongdi hina nangya, waisano thansa wng phunukdi. Bo jora wngkha phainai chongmari jora. Obo se phainai chongmari o charta Bidhan Sabha o by election wngna nai tongmani wng thothok liya hai nugo. Tani bagwi thor, thor, thor sondrojak tongkha. Tamoni bagwi 3 mas se ko by election wngnani seat khali wngkha, wngnai hin tongo. 2 bosor wngkha village committee election wngya. Village committee election wngkhe tamoni bagwi norok election khlaiya hwnkhe village committee election wngkha kai jotto motha o motha saklai hapbainai chwng pailiya hinwi gose phung. Aboni bagwi election khlaiya. Election khlaikhe tamo wng? 58, 58 ta block tongmani bisingo 40 ta block khe ADC o BAC chairman tongo, Ata Sanjoy BAC chairman wngma hai. O BAC chairman no jotto mothani borok rok BAC chairman wngkha hwnkhe, aphuru hwnkhe nok baknani, twi baknani, ri baknani, nono nok rinai hinwi je rajniti khlaimani, khlai manglak, Tipra mothani borok rok se nok baksinai. Prime Minister Awas Yojana ni nok baksinai, borok se lama baksinai, borok se bigra rokno rang risinai. Aboni bagwi jotto Tipra motha chai thangmai sinai, chini dula bukcha wngnai hinwi thorcha sundurjawai election wngya. Tabuk khai nwng mojino election khlai di, election khlaiya, block saboni hinkhe abo mothani. Mothani block. Je BAC chairman wng tongmani jagao mothani borok thangwi chwngno chairman ta hinwi thangwi ha isimi nai tongdi tamo sanction khlai. Bo kolom rom rakya wng tongnai bla. Kolom rom rakya. Prime Minister Awas Yojana ni nok 1.5 lakh taka de buso bo khlai rimani kaisa bo nok complete se wngya bwle. Yang khai jotto geo tagging khlai bai nok complete hi sao. Aboni bagwi no takhuk tai bukhuk song. Mankhai no nwng khusi ta wngdi. Manbai nini samung complete ude wng, ude wngya abo naidi. Nono nok kaisa rimani bagwi dumping khlaiwi aro mwnam kosok khibiwi nono rukhlai tongkha. Chini borok lama gana o nok tangya, mwtai hamyani yapri nangano hinwi. Mwtai hamya phaio hinwi ang bisi tai kok saya. Bengaluru thangphuru kaisa jagao ekdobare manwi kosok khibika. Ayang phaisingo building kotor kotor tongmani, building kotor yakarwi marikha. O ayang thanani hinkai bwrwi naithokno kaijakna hi thang phano, buma bupha o bwrwino kok suna hi thang manse, o drain gana twi dustbin dumping gana twi thangwi mwnamjakma se kok kiphilwi rikha bwle, ang ani bwsalano o bwrwi bai kaiya. Nini oro thana hwnkhe mwnam laisui ma thango hwnwi. Oro bai hai wngnai bwle. Poila khe bui khi bai se ruphreo nono. Nono musuk kwthwi bai ruphreo. Dumping khlai nono ruphrewi hakchalo rohorkha. Agartala ni jeta dumping, abo nini wngko o hapariya wngna tongmani wngya bwle. Nini dophani borokni bwskango tlangwi, nini dophani borokni jagao tlangwi nono rukhlaio. Age bui tamo khlai rukhlai, tabuk tamo khlai rukhlai, tabuk system juda. Tabuk hingkai chamung kisa riwi, nono ok pungya chariwi, o chamung kisano wakhak rilaiwi tonglaimani jora. Takhuk David sai thango, chini o bwrwimani kok, ang khai bono bo bisi chaya le hinchaya. Ang o swkango 6 tarigo Duski thang sangmani, o mwnai tini kokno, o tatal de patal de kokno thang samanse ang saka, bo thang tong thana khai, bobo dophani bagwi samung khlaina phaima ba, mayung yabrwi se yase kasle hwnkhe bobo kasle khna. Bo Delhi, Bombay, nini Madras, Geneva pondo thangwi se fight khlai phainai hwnkhe bobo kaisa le swmai tangmani tongna. Ang samani tongo aphuru, Patal Koina je jaga yak rwo abo thapla chao hinai. BJP o thangman le jotono okra se pholop wngkok ma thangla. Tabuk o chongjaknai sa chini dakhoto bono bo de sokokna bo, bono sokok khe oro de phaino. Bo sokokna thangkha khe kaham. Chwngno leta peta khlai kha hwnkhe hamya. Obo ba bubagrano se waisa dagari hwnkhe ba ang ba o dino no nukha ang. Obo ba tipper gari ba auto thutai ma hai wngkha bwle hwnkhe. Waisa bubagrano dagari masa chaka chuku kogwi waisa ba aro se thang bwthang ma bwthangwi su. Tuma jat tomung abo. Aboni bagwi no tawani de takhuk tai bukhuk chwng prithibi kiting do. Chwng age kaklai phoklai wngwi chini Deputy CM Da Jagadish song bai IPFT, INPT chwng gela berai sukho, oro no oro ma phaikha bwla Motha hwnai. Ma phai le. Yokya, nwngbo yokya. Yokya. Guri guri oro no ma phainai. Tripura hai chikon ta se nwng yokya. Aboni bagwi no. Somudro o twima twisa ni twi thango. Harpek, hadlwi, hachwa joto twima twisani twi sitra thang phano. Somudro kunu din hiya, o twima twisani twi, somudro pungwi bai khlaikha twi ta phaisidi hiya bwle. Raja bubagra emon borok, chini i oro o musuk sikok bo tongna, thamchi kutung bo tongna, sengkari kolok bo tongna ang hai. Hai bwle, age bubagrano ang bo ude wngna, ude wngya hi tongmani. Bubagra sara wngya ang flop wngma phaikha bwle. Bubagra hwnkhe samudro hai samudro. Sara duniyani twi kepek kwkhrang monam thang phano yachagwi tongo samudro. Samudro kunu din overflow wngya. Bubagra ni jotono phaidi. Nwng hamya twi phano oro filter se kaiwi nama hai se, oro khe soi se wngma thang bwle. Bubagra se thang ang bo kok sai nai himale, bini gana thangwi Rajbari thang koi sai se ma thang bwle ang bo. Sana muchungno ma saya. Obono bubagra, obono raja, obono samudro. Bwsak chikon phano bwkha khe abo samudro hai se. Aboni bagwino jora naisingdi takhuk tei bukhuk song. Wngya hwnmani mungsa kwrwi, Motha cha wngkhe jotono wngo, abono jiye no bini uklok twi, bini dagi twi tongwi, bono bai logi ri tongnani bagwi, nini rang khorcha bo nangya, mungsa bo nangya, logi riwi final decision nanani bagwi chwng bono dumsanani jora twi jotono thansa tongni hinwi ani kokno oro no mwthak sino, jotono hambai khulumbai.